class, thank you for today. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, Miss. Jo, teh Jo. Ya, sabar. Oh, santai. Kau ngelek. Git. Jo. Masuk sekali, Git. Git. Tengah bah. Git. Masuk sekali, Git. Ba. Silang. Buat lah. Git, Ai. Git. Turun. Ai. Kereta. Ai. Git. Duit lah, Git. Turit Git. bah. Alif bis. Dah Ustaz dah. Indah Ustaz lain. Elok lah. Kita lain luar pil wah, pil ketik yo. Sok ya guys. Biar lagi ketik dang, berdoang ni punya. Yolah. Andaikan HP ku tak ada, pasti lah main je kawan-kawan kini ko. Bukan karena egois, tapi main je kawan-kawan, itulah yang waras kini ko. Oi, dia habis. Dah. Cerita lah mau disia semua. Jadi wak ajak ada orang tu mengecek dia. Wak nanya ustaz lah masuk tahun tu. Tu ba, mengai tu manggol-manggol. Tak nyaca dah. Dah dia cuma lo. Yo sibuk main HP dia. Bukan kawan dia. Sorry, jadi habis selama ko merasa surang-surang sih gara-gara banyak kawan-kawan yang main HP. Sorry, bisa selama ko main HP do ada mengerti habis mana itu. Bukan. Tu ini new office ba. Wak ni wak kawan-kawanku bisa main sama-sama. Mengecek semua, tak sibuk je HP je tu. Itu new office ni. Ya. Habis percaya je ada. Percaya. Percaya je kan. Kawan-kawan bisa minta perhatian sebentar. Mantap bah. Bisa minta perhatian sebentar. Oke. Bisa tolong letakkan HP-nya sebentar, matian HP-nya sebentar. Oke. Maaf tadi lah kata kawan-kawan. Jadi di Siko squad office kawan awak. Jadi tahu tak aku yang nyurason selama 1 tahun sekelas Jawa. Tahu tak aku yang pendam selama ko rasanya surang sih manceli awak menape. Tadi kami habis cari tahu sebentar dan habis ku ngecek kalau juga maksud teracuan selama ko nyendak 2 HP. Mungkin habis lebih berhak menyambung dari awak habis. Jadi kena rasul selama tu
Oh, kalau sudah itu ni gelas kok. Awak tahu awak dah bape. Tapi pasti je lah baca orang itu. Apa boleh tadi awak tanya ustaz dah masuk tak boleh. Awak bantu je. Awak ada seketik dia karen balik pasal itu awak nak punya apa. Sakit friend. Sakit. Dia tentu nak kena rasa awak tu boleh. Kalian sadolah ya. Ha? Membuat dan kesal. Tiba-tiba